Justine est seule et gémissante. Et mes yeux, avec intérêt, la suivent dans ce lieu secret, où ses chutes fut si touchantes. D'abord, son tranquille chagrin garde un morne et profond silence. Mais des pleurs s'échappent enfin et coulent avec abondance de son visage sur son sein. Et ce sein formé par les grâces, dont le voluptueux satin du baiser conserve les traces, palpite encore pour Valsin. Dans sa douleur, il contemple ce réduit ignoré du jour, cette alcôve qui fut un temple, et redit : voilà donc l'amour.